By the way, na me kidnap your husband. Cynthia, why you go kidnap my husband? Eh? Wetin I do you? Why you go kidnap my husband? Really? Eh? So na you kidnap my husband? See, stop am. Cynthia. Stop am there. Because why you go kidnap? Which right wey you get wey you go kidnap my husband? Eh? Eh, Cynthia? All the good things dem wey be say you dey take, work, so na make you kidnap my husband. So you no know. Hello, ladies and gentlemen, it's your girl Mercy, and right here I have a sister. This sister say things upon things dey sup for her unit. Like this, e no get joy, e no get peace. Like this, e dey para. Abeg, I wan make we hear from her. First of all, sister, wetin be your name? Happy. Happy. Why you call us out here? Ma, the reason be say like this now, I no even know where I wan start from. I just tire. The day wey be say I wan get married like this, na im my husband just disappear. I no know where he enter. The thing just confuse me. I don find am go my friends their house. I don waka tire. I no know where this man dey. I don waka tire. Even my best friends themselves, I don call them tire. I no know where this man enter. E get the day wey be say my friend come tell me say na my best friend, she see when my husband with her wan travel o. Now I come say, ah, ah, my best friend na im go fit kind do, wey go fit do me that kind thing. I no believe o. She say she see them wan travel. Now I say, even though sef, I no go believe now. Ma find out first. I don waka tire. I no know where the man just dey. I don even find am go im family house. I don waka tire. I no know where the man dey. Like this now, I dey stranded. I no know where I wan start from. Wait o, I no understand. Day of your marriage. Yes, ma. The man wey suppose wed you, wey suppose marry you. Yes. How, wetin do the man? The man fall sick or wetin? Nothing like that. The day we wan marry, the man just disappear. Like, the people just come from nowhere, scatter our marriage thing. The cake, everything wey we just spend money for, scatter. I no know where the man enter. Dem kidnap the man. I no know where him go. I no know who carry am. I don find am tire. I don find way. Go my friends their place, my family people their side, even my best friend their houses. I don go check. No way. So wetin you dey try tell me now be say the man wey you are supposed to wed with, he disappear, and you, is it that you dey hear or you think? I dey hear. You dey hear? Yes. Say the man dey travel out with my best friend. Omo, this matter tough o. Okay, guys, we don't need to waste time. Wetin go dey there be say you go give me that your best friend number so that we can contact her to know if she's still around or not. You understand? So guys, you have heard from her. Let's go. Let's quickly go and look for the friend, called her to know wetin dey sup. Thank you. So guys, I have called our friend, our best friend. So let's see how e go. Please stay tuned while she come, because she's already on her way coming. But I hope wetin you dey tell me na true, Happy. True. I hope you are telling me the truth. Yes, ma. No wahala. Good afternoon. Welcome, ma. Thank you. Ma, please, wetin be your name? Abeg, na because of this one na im make you dey call me. I get something to do for house o. Cynthia, wetin happen now? I no understand. Wetin dey happen? Wetin happen? Eh? So you no know the things dem wey be say you be dey do. Na because of sin why you call me. So you no know the things dem wey be say you be dey do me. Wetin I do you now? Wetin happen, Cynthia? Eh, okay. Make I count them for you. Eh, you wise. For your mind be say, as you don do like that, you don go free. No, Cynthia, no even think am o. Wetin happen? No even think am. You dey hear me, ke? By the way, na me kidnap your husband. Jesus, how dare you, Cynthia? Why you go do me that kind thing? Eh? You no go leave my shirt. You dey craze. You dey craze. You dey mad. Wetin I do you now? You know the things that wey say you do me. Me wey carry you for my, me wey love you, me wey dey treat you like sister. Cynthia, na you do me this kind thing. I no believe you, Cynthia. See, you no go leave me. Eh? This one na my future husband we dey talk about. Na man wey I wan marry. Why you go kidnap am? Oh, you no know the things that wey be say you do. Cynthia, you dey craze. Eh. Ah, Cynthia. Na you do me this kind thing, Cynthia. Jesus. Cynthia, na you do me this kind thing. Eh, Cynthia, oh, because of this one you call me. Eh? Madam, see, I no go even take am o. Cynthia, wetin I do you wey you go do me this kind thing na, Cynthia? You don see am. You don see, you dey craze. Well well. You dey mad. This thing no go end o. Why you go kidnap our husband? Na your eye na I dey look o. I dey look your eye. If not, if I don see, this girl for don see am. Wait now. You. Wait first. You. I never understand. You no be you say, no be you tell me say make I call am come. You no go ever understand. Wetin dey happen? Na wetin I do her wey she go kidnap my husband na? Person wey be say I dey treat like my elder sister. Eh? Na my best friend, na dey do me this kind thing o. Wetin I do her? Okay. Eh? Which right wey you get? Wait. So you no know the things dem wey be say you dey do? Madam, no vex. Sorry, sorry for this action. No vex. I wan really know because you tell me say you dey talk just now say na you kidnap her husband to be. Na true say na you really kidnap am? Yes. You still dey talk, you still dey repeat am, abi? See, no make me vex o, you dey hear me? Wait o, wetin happen? Wait, why? Is she not your best friend? Na my best friend. So wetin But now na e dey do me this kind thing o, madam. I wan know wetin happen. Wetin really make you do like that? The only thing be say, na me carry her from home come. Abeg, no vex, speak loud small, yeah? As I carry her from home come, no be bad I do. Make she sef dey like me, no be bad I do. So if me and she dey go somewhere, na only she dem dey see. So you dey even dey jealous of me? Na only she dem dey know. Me and you wey be best friend, wey we dey like sister, even for work sef, na only she dem dey take. How you go do this kind thing now, Cynthia? Eh, if na you, that thing no go worry you, or that thing no go pain you? So na so you dey, Cynthia? Eh? Tell me. Continue. Na im make her kidnap her husband. Wait o. You kidnap her husband to be because the girl dey gain favour pass you. Yes. Oh God. Wait o, I understand say you dey tell me like this now say na you carry am from village come. Na you dey take care of her. Na you dey do everything for her. But e never reach when be say you go come kidnap the man when he wan marry. If, in short, on her wedding day, e no good like that. Na my own. This one na my own. I don take am. I don take am. Wait, so the man don know you before? Wey dey happen to me now, you dey jealous of me. No, I don kidnap am. Cynthia, you dey make me vex o. Eh. Na my husband wey kidnap am, so na you kidnap my husband, Cynthia. So upon the things dem wey be say you dey do, that things dem no dey pain me. People dey tell me, I no believe. So you go do me, you fit do me this kind thing, Cynthia? Eh? Okay, I see. No be your own, make I tell you. Na my own. See, God, Jesus, madam, no dey hold us. I wan kill this girl right here now. You fit. You fit. The thing dey pepper me for body, madam. So e dey pepper you. E dey pepper you. Wetin you dey do no dey pepper me. For what reason now? Wetin you be dey do, e no dey pepper me. Man, I don plan things. You wey be say I carry you from village come. You dey jealous of me. Wey be say you be nobody before. I carry you from village come. As we dey like this, you dey jealous of me, Cynthia. Oh. That means everything wey I dey get now, you dey jealous. You no know before. Cynthia. Na now you wan know. Na today you wan know. Na this kind bad character na you get. So you fit do this kind thing. Thing dey surprise me, Cynthia. You dey mad. I no think of you like this o, Cynthia. You dey mad. You dey craze. You dey craze. See, to get bottle dey and I for don burst your head, Cynthia. You no fit. No try me o. No try me because I dey quiet. You no fit. Eh, Cynthia? You no fit at all. Una just calm down now. So una just dey fight, dey fight, dey fight. You say na, wait, I wan ask you. You say this lady na your best friend. Yes. Okay, now wetin happen? Wetin, everything wey you dey talk, is it true that everything wey una get, na you dey favour pass her? Yes. Okay, why e dey like that? Is it that you get something wey you take dey attract the good things? Normal, madam, I fine pass her now. Normal, if we dey waka, people dey choose me. Na so e be. You mean things dey favour me well. Na im make she dey jealous now. Because of all those things, then I don make her go kidnap my husband. Madam, abeg no vex. I wan ask you something. You know say this girl na your best friend. Na you bring her. According to you o. Eh? Yes. So even if you dey do something wrong, why you no call am? Tell her say this thing wey you dey do, I no like am. Rather, wait, I never even understand. Abi the man, una two don dey date before? No. So why you go just go kidnap her? I wan make the thing pain her, make the thing pepper her. But na im make her do am. No be the way. Jealousy na e go kill you. E go kill you. E go kill you one day. You dey hear me? Jealousy go kill you. You go suffer because of this thing wey you do. Na you go suffer. You no go see husband marry. I bet you, you no go see husband marry. You sef, you no go see am marry. Me, I don already see am o. Man wey I don plan life with. I don take am o. I don already see am o. You must show me where my husband dey. If not, Cynthia, I no dey leave you today o. You go show me where my husband dey. You dey hear me? E no go work. I no dey leave you. E no go work. Wait o, wait o, wait, wait. I wan ask, una two best friends. If na two men dey for house, dem no dey see quarrel, dem no dey fight, dem no dey, you know, dem dey stay calm. Two best friends for that matter. Na una two come dey fight, dey quarrel, this one dey favour. Madam, I no know wetin I do her o. Na my best friend be this o. If you give am work, you find work give am, dem come dey pay her salary wey be say e high pass your own, you go thank God. Abi you no dey assist for the house? Eh? You as you dey like this, you no suppose fight your best friend. Okay, at that process now, what if as you kidnap the man, the man come die? Wetin you wan do? No, na my own. I don take am. No be her own, na my husband be that o. Okay. My husband. I wan ask you something. I no dey carry am play o. Where una two dey now? Where una two dey now? So you wan make I tell you? I can't tell you o. You no go tell me. I don take am, I don take am o, madam. Same time, you go tell me where my husband dey o. I no go fit. You go tell me where my husband dey. I no go fit. You go tell me. My man. I no go fit. You no fit try am sef. Abeg. Man wey I don plan life with. I no go fit. You no go carry am go anywhere. Same time, say you go bring my man today. You no go leave. I dey follow you dey smile. Na madam face na I dey look o. See, no try me o. I dey look madam na im make o. E no be somebody wey be say e go choose me go free o. You dey hear me? See, una come down. You, I wan make you release that her husband to be. No way. Madam, tell her, if not, something go happen. See this life, eh? No be everybody life dey favour like that. Even if your friend dey favour pass you, no mean say you sef, abi you no dey work? You no dey work? I dey work. Eh, so why you come dey make your friend as if e be bad person? Eh? Money sef, na she dey get pass me o. Now because of jealousy, see wetin you don cause. You are not supposed to do like that. Eh? Una two na friend. People, everybody don already know say una two na friend. Even if e dey get money pass, e no make you come dey go behind her back, dey go do other thing. E no good, it's wrong. Madam, I go advise you. Madam, I no go fit o. You go go bring I no go fit o. Now you don scatter their Wetin you talk? I don go. I no go fit. My husband must come today o. I must see my husband. If not, he no dey go anywhere o. I no go fit. Man wey I don plan life with. My future husband, for that matter. Wetin dey do you? You must bring my husband today o. Madam, she no dey go anywhere. She must release my husband today. See wetin. See wetin go dey there be say this matter, e be like say una no wan settle this matter. Abi una wan make I go? Madam, you wan make I go, abeg. I need my husband o, na be the thing. Hey, you go come down, we go come down. You have to come down. We go settle this issue. Even if you no want like this now, I know say your mind dey boil, you dey vex, but you have to come down. See reason why you go release the man, because the man no be your own. Besides, the man no fit, if he no love you. Tell her o. What if the man wey no even care for you, say wetin you get? Man wey be say he no love you, na you come love am. What if the man come do you wetin worst? Wetin you wan talk? He no love you. Release my man. Abi you wan use jazz say marry the man? E don finish am. I no understand. And madam, the thing wey she dey talk dey pepper me o. This girl, e dey pepper me, madam. You no go tell am o. You no go tell am o. Oh God. This my shirt here. See, abeg. I take God take beg una. Una come down. No be everything dem dey use fight, dey use quarrel. I don tell you finish o. Come. Okay, now fine, you don hear from her, but I dey try to come out to see reason why the person go release your husband. Eh? Now you dey fight. If una fight, madam, the thing don solve. E dey pepper me, e dey boil me for how my best friend go do this kind thing now. Wetin go dey there be say make we go outside, make we go settle this thing.